kisah sekok sana di tohangkai orang kisah sawi jadi haike borok joto no bujinai yang bus kamu kaya hambai kai tunu dei tipono jurar man bagi tipono belekan hambai asang asak keren henai jongjak mane ya asang bus ngi tongnai siko haipeno asang wansuk laika asini khoroktam sang mesin circle yoko roksong ni rekaba asang khoroktam wansuk laika sang bong haiki asini nainai hani wansuk laimani pore sang wansuk laika sini azagawo sini pronoun system abuno sang check khaine kaisa asin srairok ba azagawo kaito mazagargo kabang masang sayarok aba haike word phaimano aboni bagwi sang abo rogo sang nainai gajago minus rok ngi mano aboni bagwi sang kaham ke salaina ate kaisa ke sini je dari koma te kaisa azagawo sini je numbers abuno no bahina sang check khainai abu je sai manai ba kaham ke sai khanari manai ajagargo sang point rok pari mano norok amono ki se khaidi tai ke sang ke sang kok thai kok thai ni wahina sang se khlainai baksa kok thai ulta pulta ke pan sai mano kai amo hai ngi thang kan ke long ne je point rok abo kat ngi thang nai kai long ni total marks kai 30 ni tong nai sang jono 10 ke bag laikha aro ni bisingo normik sayang ni tengake aro a2 ni bisingo minus ngi phainai ka ang minus ngi phaiman pore asenglo tinjon ani include khlainai je bisi point kabang binino first abahike se declare clear nai abaheng nai asun hambai padaiker sum khlaimanka yang khoroktam norokno naikolani bagai songjak bong ni bisingtwi na mo haikai sung ungnai norok khnaka boba haikai oro sung participate khainai ingkai phaidi sung lokhon kuprani sibir sung sengnai ro jokhon khaba bong ni sung sengnai abuni yagolo sung satpara hamtofa boredi tongdi tabuk ang sengnai khaksang tongnale khaksang lokhon kuprani nang no phaidi sekang Album kakasang diploma kini pormai semai ketal ni epis ni chapter 6 1 to 6 verse 1 number verse o tongnairok norok ma phani ko khnadi abo subraiyung number 2 nini ma phani ko khnadi Aboni puila kara gunang dagima o kara ke amohai 3 abo vai no bebagano nini kaham ungano Fia nung hawa dugui tonggui mana no number 4 abu fa hanjanairok surairok joli janga tuike ta khoragi Aboni sai subraiyung haino
phaidi hai phaidi sama ikeno hamto pasat para aboni yagulo rungmani bisram Animong hamto padeonoma ang satpara baptisas ni ang tau sanai Ephes chapter 6 1 to 6 Kopokro chija tonga ceraitai buinobo phanikok Jos tongnairok ma phanikok khanadi omo subraiyung nini ma phanikok khanadi obono pula karaganang dagema o karake omo hai omo banyo mebagono nini kahamungana piani nung hawa dugi tongwana opo pahanganarok ceraitok jol jagnati khe ta khorai di Aboni silai Subraiyung haino borokno kok khonaroi phungma bai salamati sadi seleng bai lok phangni kok o seleng rok norok o seleng rok norok kilima ganang khe o singjani lok phangni kok khonadi khristo ni seleng khakima haike kha sudrang khe kok khanadi kaham hojana bagwi lok phang nai tongpro simi homo haita angdi kaham hojana bagwi Tangke khristo ni seleng ngati bo kaitor naiwi tui kharo samung ni hambai phaidi ke sing yapharo lain bangni bagai mai keno sing phaidi samani hai keno sing rungmani no joranai bisram aboni yagulo sing thangnai rupatiya tongni manikung Paul ipisangna kok tansiman bijang nilindok ni batang tang sani simi tang dog jara kok baklaga angke cilai bai buinobo phanikok o tongnairok ma phanikok nadi abo subraiyung nini ma phanikok nadi obono pula karaganang dagima akara khemo hai obo bone bebagono nin kaham ono fianang hawa dugi tongke mananu abu fahinjanai tongnairok jajijang tikhe tokhlaiti aban silai Subraiyung haino borokno kok khanaroi phungma bai salamati sadi o selengro norakiri maganake o sungchani nok phangni kok khanadi khristo ni seleng khatima haike kha sudrangke kok khanadi kaham hinjangna bagwi nok phangnai tongphusimi omo haitang di Tamokhe khristo ni seleng mati bo kaitor nai matui khaiwi samung tang di amen phaidi sing binit bokhraka sing haina hai teisa palke yapharo lainai angkai phaching saman hai keno phaidi rupa manikung bono jorara jago Bini kulogo Joel Satpara Amporinai Ephes bichap dog sanisimi dog zara kokbokrak sejak tongo cerai be buinobo phanikok sa o tongnairok ma phanikok khanadi obo subraiyung nini ma phanikok khanadi omono pula karaganang dagima akarake ahai kham abo banyo bebagono nini kaham hungwana fianang hawa dugi tongi manwana bre obo pahinjangai rok tongnairok joli jangnati khe ta khorai di
Aboni sai subraiynaय ma haino borokno ko khwnade phwrwngma bai snamwi tisadi selengbai nok phangni ko ba o seleng hinjangai ro serai ro o seleng hinjangai ro o seleng no kirima ganangke o sungsarni nok phangni ko khwnadi khristo ni seleng khatima haike khristo ni seleng khatima haike khristo ni seleng khatima haike kha subrangke ko khnadi do khristo ni seleng kaham hinjana bagwi nok phangnai tongphuru simi ama haitang di tamokhe khristo ni seleng ungmati bo kaitor naimate khale samung tangdi phaidi bini bagwi sung yapharo khaiwi rupani bagwi phaidi joel satpara tei aboni yagulo sung angel thai plok phang tiar tongdi Epis chapter 6 verse 1 to 6 jara ko bohorgo sejak tongo serai bai buinobo phaniko o serai ma phaniko khonadi abo subraiynayo nini ma phaniko khonadi omono pula kara grang dagiba a kara khe ahai abo bano bebagono nini kaham ngana fia nang haw dege to manana o bufa hanjangara serai juli jangna teike ta khoradi aboni selai Aboni selai borokno kok khwnare phwrwngma bai slamung tisadi seleng bai nok phangni kok o seleng rok norok kirima ganangkhe o seleng rok norok kirima ganangkhe o sungsarni nok phangni kok khwnadi hambai phaidi bini bagwi haino hai yapharo boyonta phaidi samani haikeno angel thai plok phang aboni yagulo blion lokhon kupra tiar tongdi Angkorina ipis ni soini englishimi sojora ko bokro sijak no sere bebu mabu haniko o sere rama faniko khanadi abo subraiynayo nini ma faniko khanadi omono pila kara ganang dagima a kara khe abo banya bebang nini kaham angana fia nang hawa dege tongnairokno o cherero o buma buha hanjangai rok cherero ngo jolina teike ta khorai di Fiana hambai phaidi bini bagwi sung yapharo khaiwi pal khaiwi sung boskan salagote bo sung mohaikeno srungai sung mohaikhe basalainai phaidi haikeno sung sajak haikeno sungni blion aboni yagulo nuna background tiar tongdi Angkorina Ephes ni chapter 6 verse 1 to 6 kok bokaluk sejak tongo cere buinobo phaniko 1
cerai ma fani ko khanadi abo subraiyung tu nini ma fani ko khanadi abono pula karaganang dagi ma akara ke omo hai 3 Aboni abo baina bebagono orang phaidi no pokang go orang sering phaimani phaidi sing haina hai renai ina background aboni yagulo sing tiatongde Israel lokhon kupra ang purinay ipi chapter dog verses sani simi dog zara sa Australia ma fani ko khnadi obo surbainayo nei nini ma fani ko khnadi obo no puya kara ganang dagi ma akara khe oma hai tha abo bai no bebagono nini kaham ungane fia nung hawa degui tongui manane brai obu fa hamjangairok srairokno joli jangna tui khe ta khoraidi aboni slai subrainema haino borokno ko khnarui frungma bai snamui ti sadi ba o selerok noro kirima ganang khe o sangsarni nok phangni ko khnadi khristo ni sele khatima haikhe kha sutrangkhe ko khnadi dok kam hanjangna bagwi nok phangnai tongfro simi oma haita ungdi tamukhe khristo ni sele khatima haikhe tamukhe khristo ni sele ungma tuibo kaitor naima tui kharui samung tangdi amen phaidi mambai sing ina no ko phaidi wa ikeno Israel lokhon kupra tai aboni yagulo tiatongde halo satpara ang purinay ipis ni chapter 6 verse 1 till 6:1 Macerai ma phani ko khanadi obo subrainayo nini ma phani ko khanadi omo no puila kara ganang dagi ma akara khe omo hai obo banyo bebagono nini kaham ngana piano hawa piano hawa degui tongui manwana obu pa hanjangairok srairok joli jangna tiketa khoradi aboni slai subrainema aboni slai subrainema hai aboni slai subrainema hai keno Mai Kali try khai kena bo bising kok rai hambai bono bo mohai keno pasai sakman bagai phaidi kai halo satpara aboni yagulo kaham thaiplok phang an wngkha halo ge broma
Abona epis chapter 6 verse 1 to 6 Osarairok maphani kokhnadi abo subraiyung nini maphani kokhnadi abona pula karakana dagima akarake hai aboni bebagon kahmana phiana hawdugi jogimanna obu phahanjaknai rok norok kirma gana ke obu phahanjaknai rok norok sarairok joijakna teike ta khoradi aboni slide subraiyung mahanya borokno Orang naslay menglay tong ke bosai maliata, engkai phaidi sini kaham teplok prang aboni agolo paithak Angelo satpara, tapi abon kari karjar itu tong phaidi Angelo tiar tu itu aboni agolo Ang tabuk ipis wanisimi sis jara sanai o tongnairok na phaniko khnabaide omo subraiyung thank you thang makan thank you engkai salian entah enggak kasih Batai saya wali pantun serung aja. Kaham teplok prang. Ya pak problem kon dibagi taisha. Lasia suntai saya kira hai sapinai do. Tala sini. Phaidi sung paithago Angelo satpara. Tai oro sapan abu mungkin lagi rapto tongoro ni bisingo. Sejak yang beri kenapa? Gabung paithagon sinai sini Angelo phaidi beri sama dia golono oh Bible competition pandano paid nanti kita sini. Ani mong Angelo gabung ma ang satpara betisasni ang ko dinai ipis berendok bijak sani simi dong kara kabor ma sejak tongo serai bai buinobo phaniko o tongnairok ma phaniko khanadi abo subraiyung nini ma phaniko khanadi omono puila kara ganang dagima akara ke omo hai abo banya bebagono nini kaham ngana pia nang hawa dagai tongoi manana obo phahanjaknai rok norok tongnairok joli dana teke tak kharaidi aboni slai subraiyung naima haikeno borokno kok khnaroi phurunggai snami tisadi seleng bai na phaniko o seleng rok norok kirma ganangke o sungsarni na phaniko khanadi khristo ni seleng khatijakma haike khasutrangke ko khanadi kaham phudungna bagwi simi nak phangni baskango omo haitang di tamukhe khristo ni seleng naimatui bo kaitor naimatui haroi slamni hambai Jadi ini bagi apa kerupanya? Sempiri wngkha 12 jona aro Bible competition no pasanai rok phaidi sung tai haino pandaleri jakma ni bagai tai bisi kok salia o pandanang khlopna bakang thangsinai ang koinai sini kumoino suriwai o pandana
kholopnani bagai division president kumai hai nang surima baikya pandana mutharasi nai Sulen bari Chini Kaitor apa molbum ni bukra langsung kulumo teni ni yapun kolak lai nagasani hambai marwo Chini lang mano nung khologi te salsa kathang dongi ini nairopno muitu kraitete nano kulunani tei loknani hambai nani sirek mandong tini ni osalo tabuk bai bisi Chini Subraiyung o pandano nang pidului tongo nandai circle ningui awal bagai ini present so ini busabutiro ini nairopno seringlai salaimani bisingtwi sing hamari kubang wngkha tei borok bo o jorao bongni jorano nini bagai remani bagai hamari kubang wngkha ini bagai nang senglai blai hamari Prabhu nini yakun kolak lai suriwo tei yapharo o je participant rokno borok nini bagai tei bukha jugu ui ke nini kokperok mana bagai nang suwadi tei kubangma Subraiyung o mo hai competition Bible verse memory recitation competition o borok join khaya tongo borok bo tinango obo haike join khlaimana bakai nang hamari khlaini tei buma bupa tei mothani borok o sakthai tumani bakai nang borokno bo hamari khlaidi tei sing joto jaga nini bisingtwi ke nini busabuti rok abotai laithini sing nukmani bakai sing khasrango nungsinga hamari khlaimani bakai tei bo obo haike sing bo sakiri mana bakai nang subadi nang o panda tuidulai nini serno puilani sini paithak jaga subaka ar bagai nang blai ke hamari nang bebagi yapharo masuri mate sama Jisu ni mungbai sama amin hambai sini leaders no tabuk mo jara phadi sing ayang uyang thanyewoi sini Bible class tongo Subraiyung tei Aboni bagai sing ayang uyang thaya sini concentration sini class rwlaianw just 1 hour ekontani bisingo sini abono khainai hingake sini a class no nanai hingake sini Reverend Ronjit Diploma, former Executive Secretary, Sarnang Ojarana Yapharo. Jotonan kaham, tapi acuman sistem ke juda kacinai, beberapa keserana untuk lain jalan asul dia, okar berkar ketema asul dia. Baru nanya kakai, kinera asul itu nang serana lead tadi. Yang orang Subraiyung asal di orang asal di dan jasa Subraiyung asal di mana? Kalau kan masuk buku kinera asal kita Subraiyung ke asal di orang khaiwi jatuh mana? Yang asal di mana? और तीनटा ग्रुप माने तीनटा को के आसु दिबादि जतो न क्लोज क्लास आसु दिबादि जोंहा बाहाय के आसु लायानो
Terus ke mana aja?